Allo IFM spécial Radio Campus saison 3 مع حسن بالواعر على IFM أحلى راديو. ماضي 3:06 توا في FM أحلى راديو. أهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل من ماضي 3 ل4 متاع العشية. ألو FM سبيسيال راديو كامبوس كيما العادة يرافقوني وحاضرين بحذايا لهنا ليكيب اي دو فرانس، واليوم باش نحكيو على اي دو فرانس Admission Days, la deuxième édition organisée par et du France. حاضرة بحذايا في الاستوديو مدام صابرين متاع الله. أهلا وسهلا ومرحبا. عسلامة رجاء. سافا صحة بخير؟ الحمد لله عايشك. كيف الحال؟ سافا تري بيان. باهي باش نحكيو على دو فرانس، باش نحكيو على الادميشن دايز لا دوزيام ايديسيون، كيفاش اون بارتيسيب، شي لازمنا نعملو، شكون السيبل، شنيا الحاجة اللي نجمو نتعرفوا عليها في الايامات هذيا. اما قبل نرجعوا لي دو فرانس، ها شكون اي دو فرانس، اش تعمل اي دو فرانس، وين موجوده اي دو فرانس، ومن بعد نحكيو على الادميشن دايز. D'accord. Alors, Edu France هي agence d'accompagnement, d'orientation, de conseil. تعاون les étudiants اللي يحبوا يخرجوا يقراوا في فرنسا، اللي عنده un projet d'études، اللي عنده des questions، اللي مش فاهم كيفاش تصير البروسيدور باش تخرج تقرا في فرنسا. نخدموا la procédure que ce soit pour les écoles publiques, les écoles privées, البروسيدور نتاع الفيزا، اللوجمون، le dossier كامل. ديما نقولوا Edu France est un guichet unique على خاطر ناخذوا البروسيدور كامله de A jusqu'à Z. حلو ياسر. باهي قبل ما نتعداو للمرحله الثانيه، مازالت كي جات النوضه نفول هنا زميلنا فوزي الرزقي. وين هو فوزي امينو؟ قولوا له الف مبروك، مازال كي خذا السوتنونس نتاعو جرافيست زميلنا لهنا. ان شاء الله بالبركه صديقي، وبالله هيك الكبسول كانت تخف فيها شويه اليد، ما يسالش تم بعد نبري فيك. باهي دونك اي دو فرانس عرفنا شويه شنو هو اي دو فرانس، شنو هي تعمل وشنو هما الحاجات اللي تنجم تضيفهم في نقولوا احنا نتاع الطلاب نتاع المتخرجين جدد، لي باشوليي اللي حتى ناويين يكملوا قرايتهم البر. عندنا لادميشن دايز لا دوزيام ايديسيون. وي. وقتاش ساعة قبل كل شيء؟ هي باش تكون نهار الجمعة، معناها غدوة وبعد غدوة، لو 17 و لو 18 مارس 2023 في تونس لهنا. دونك من 10 حتى لل5، وباش يكونوا فيها حاضرين جروب ديتابليسمون. باهي ياسر. واش باش يصير فيه؟ باهي الوغ ساعة قبل كل شيء هي صارت قبل، قلنا هذه دوزيام ايديسيون، دونك فوالا صارت قبل ليديسيون الاولى مع جروب بلانيتا. حضروا معنا في فيفري. دونك الغطور كان باهي على الاخر على خاطر لي ستوديون كي مشاو خذاو لي زانفورماسيون اللي حاجتهم بها. المره هذه باش تكون ليديسيون الثانيه. جينيرالمون لوبجيكتيف نتاع لي زيفينمون هذوما هو انهم نعطيو لوبورتونيتي بوغ لي ليسيان، لي باشوليي، لي ستوديون، ميم حتى لي بروفيسيونيل، انهم هما ياخذوا والا يدخلوا ان كونتاكت مع دي زيكول ولا دي établissements privés في فرنسا. دونك جينيرالمون ديما كيف étudiant يقابل l'établissement نتاعو باش ياخذ des informations sur le programme d'études، les prérequis وميم حتى ديبوشي بروفيسيونيل. المره هذه باش يكون فما حاجه سبيسيال اللي هما ميم حتى نجموا يعملوا des entretiens de sélection sur place مع les écoles. دايوغ احنا السلوغان تاعنا سيليكسيون صارت في الادميشن دايز. المره اللي فاتت ما عملناش les entretiens. المره هذه دونك اكسبسيونيلمون باش نعملوا دونك السيليكسيون نتاع لي زونتروتيان. دونك هكاك باش فريمون يبداو عندهم لي ديتاي الكل نتاع كل ايتابليسمون. وجوست حبيت نفكر في السلوغان نتاعنا اللي هو على رونكونتر دو فوتر فوتور ايتابليسمون، وهذاك معناها نقولوا احنا يزيد يفسر اكثر لوبجيكتيف نتاع ليفينمون هذايا. Donc à la rencontre de votre future université. حلو ياسر. معناتها ماشيين ديجا نورمالمون عندنا فكره وين باش نتوجهوا، ولكن نحاولوا معناتها اون سونتراليز اكثر الريشيرش نتاعنا، وين احنا معناتها ناويين نمشيو، شنو هما الدومين اللي ناويين نختاروه، وغاديك يصيروا معناتها نقولوا احنا بري سيليكسيون والا حتى دي زونتروتيان. تو افي. دونك الجروب المره هذه باش يكون حاضر كوليج دو باريس، جروب معروف بالكدات، ومن بعد ندخلوا اكثر في لي ديتاي، نعرفوا شنو هما لي سبيسياليتي اللي كي بروبوز، وشنو هما لي زيكول اللي موجودين في الجروب هذايا. مي هاني قلت لك ديما لوبجيكتيف نتاع لي زيفينمون هذوما فريمون انه احنا ليتيديون يكون عنده لوبورتونيتي انه يقابل ديريكتومون لي زيتابليسمون. دابيتود انت كي تبدا تخمم باش تقرا والا تحب تعمل كانديداتور، ديما عندك اون لين، تبعث ان ايميل والا تكلم بالتليفون، ديما فما معناها اون بروسيدور تصير ا ديستانس. مي جينيرالمون كيف يكون عندك شانس انك انت تقابل ليتابليسمون نتاعك فيس تو فيس وتحكي معاهم ويزيدوا يحكوا لك اكثر في لي ديتاي ويدخلوا معاك في البروسيدور كامله، وتسال لي كيسيون اللي انت ديجا يكون عندك فيهم نقاط استفهام، ديما تكون حاجه اوضح وانت تزيد تفهم وتخرج بديسيزيون فينال من بعد ليفينمون هذايا. وشنو هما نقاط الاستفهام المتداوله اكثر جوسكا بريزون؟
فما شكون راهو يمشي مثلا حتى سبيسياليتي ما يعرفش روحو شنو باش يقرا معناها يبدا مثلا ان باشوليي والا حتى ليسيان ما دابيتود نعرفوا اللي راهو في البروغرام تاعنا ما نعرفش يعمل باك مات باك تكنيك والا حتى نامبورت كيل سبيسياليتي ماهوش عارف فريمون شنو لا فورماسيون اديكوات وشنو ينجم يقرا دونك يمشي هو كو سوسوا هو لي بارون يمشي مع لي زامي نتاعو يحضر هكا دي كيسيون ويمشي يسال كو سوسوا على الفورماسيون لي ريجيون لا سبيسياليتي ليكول بحد ذاتها شنو لي بوين فور نتاعها وين موجوده في لي ريجيون هذوكم دونك ديما قد ما تسال قد ما انت تكون عندك عارف روحك فريمون بعد ما تقرا شنو لوبجيكتيف وتبدا تبني بشويه بشويه في البروجي ديتود نتاعك انت. دونك هذا الكل نجموا نقولوا احنا نقربوا اكثر فاكثر لو 17 لو 18 في ليديسيون اللي باش تصير ادميشن دايز ان شاء الله غدوه بعد غدوه. فوالا غدوه وبعد غدوه لو 17 لو 18 مارس في دونك لايكو تونس هكاك باش يكون فريمون معناها قلت لك كونتاكت ديريكت من 10 حتى لل5 تو بعد ميم حتى فما اون انسكريبسيون راهو سور لو سيت وكل شيء تو نعطي من بعد شنو اللين فريمون تاع الانسكريبسيون ديريكت. باهي ياسر وفما باش يكونوا معناتها دي ريبريزونطون تاع لي زيكول ولا لي زيتابليسمون اللي باش تصير بيناتهم معناتها هما ولي زيليف الرونكونتر غدوه ان شاء الله. اي ديجا باش يكونوا حاضرين معنا بعد يزيدوا يحكيوا شويه اخر يزيدوا يحكيوا على لي ديتاي نتاع كل بروسيدور هي جروب كامل ما فيه معناها فيه دي زيتابليسمون كان تحب تنعطي معناها بشويه لي ديتاي نتاع كل ايكول دونك احنا قلنا كوليج دو باري اللي هو ان ليدر دون ليدوكاسيون سوبيريور في فرنسا موجود بالضبط في باريس دونك هو il propose une variété de programmes universitaires على خاطر يبدا من ليسانس حتى الام بي اي معناها يتعدى ليسانس اللي يحب يعمل ميم ان ماستر وينجم حتى معناها بروبوز حتى لا فورماسيون ام بي اي اللي هي مش موجوده فريمون في لي زيتابليسمون الكل لي زيكول اللي موجودين في الجروب هذايا سبيسيالمون باش يكونوا موجودين ديجيتال كوليج اسانسيا بزنس سكول ايكول كانت بزنس بروجيكت سكول وميتافيرس كوليج دونك لي زيكول هذوما معروفين بالكدا في فرنسا ورونومي وحتى ديبلومهم اللي ريكونو اي تو. فوالا دونك هذوما ديما نحكيو اون جينيرال ومن بعد راهو ينجموا يدخلوا سور لا باج فيسبوك لا باج انستغرام يبداو يلقاو كل ديتاي كل ايتابليسمون شنو ال بروبوز كوم فورماسيون ومن بعد نزيدو نعرفوا اكثر مع لي ريبريزونطون. حلو ياسر. لا صبري نستغلوا خبرتك في الميدان اش نجموا نعملوا كان انا مثلا اليوم ناوي نكمل قرايتي البر par le biais de EduFrance وش نجم كيفاش نحاول معناتها نلقى الماكسيموم تاع دي انفورماسيون ينجموا يصلحوا لي في الرحله نتاع البحث هذه كيلكو كليك كان تعطيني شنو ما ديزاستو شنو الحاجات اللي يشوفوهم من اليوم باش يبداو حاضرين باش غدوه نربحوا الوقت ندخلوا طول في صلب الموضوع نطرحوا الاسئله اللي يلزمنا نطرحوها خاطر مهم ياسر تبدا ايباربيي ساعات ما تعرفش مشتت الافكار ما نسال هذه لا نسال هذه اسكو فما دي بوينت كونتاكت ساعه مع الدفعات السابقه اللي خرجت معناتها مع ايدي فرانس والا لا خاطر نتصور مهمه جدا كانوا يبدا عندك عباره بوينت دو ريبير هذاك كيفاش صار الشيما دونك نعاودوه لي فما حاجات هكا باش تصير. كيسيون نتاعك جينيرالمون راهو لي بارون ديما يسالوه معناها يقول لك اسكو كيفاش نبدا شنو نعمل اسكو فما شكون نجم نسالو باش نفهم شنو هي الاكسبيريونس اللي تعدى بها شنو اول حاجه نبدا بها ديما انا اسكو جو ريكوموند اكثر الحقيقه انه انت تبدا البروسيدور نتاعك على بكري. C'est vrai que la rentrée c'est pour septembre 2023 وفما des rentrées décalées même حتى في les écoles هذوما اللي تقعد حتى لجانفي ومارس 2024 مي ديما نحكيو على ان بروجي ديتود نحكيو على بروسيدور كامله سي فري اللي راهو احنا نسهلوا برشا البروسيدور ونحاولوا نقصروا ثنيه مي راهو ديما فما عندنا دي رونديفو معناها ابلانيفي ديما عندنا حاجات لازمنا نحترموهم ديما لا بروسيدور علاش احنا حاولنا باش نخدموا اون بلانيفي لي زيفينمون هذوما في اول العام على خاطر البروسيدور نتاع فرنسا تتخدم ديما قبل بعام توا مارس راهو فما شكون ميم عمل الانسكريبسيون نتاعو من جانفي فيفري بور لا رونتري سبتمبر الجاي سبتمبر 2023 لو دوسيي كو سوسوا بور لي زيكول بوبليك البلاتفورم دو كامبوس فرانس تحلت وسكرت وديجا قريب يبداو يجاوبوا فيهم بور لا رونتري سبتمبر بريفي كيف ميم حتى لي زيكول هذوما الانسكريبسيون لي زونتروتيان لا بروسيدور لي بابي الفيزا وكل شيء تتخدم قبل البيريود توا سي لا بيريود دانسكريبسيون نحكيو ديما مارس افريل ماي ماكسيموم باش هكاكا نولي انا عندي معناها محضر روحي فريمون كل ايتاب شنو باش نعمل فيها بالضبط. معنا احنا لافونتاج مع ايدو فرانس اللي هو ماهوش باش يلقى روحه ضايع برشا كوتي اورينتاسيون والا ميم بابيي والا ترادكسيون على خاطر كل سيرفيس عندنا شكون ياخذ تاش هذيك ان كونسيديراسيون البارتي نتاع الاورينتاسيون قبيله حكيت على سي فري نجم يسال توا في ليفينمون هذايا باش يفهم شنو على سبيسياليتي اديكوات لا فورماسيون
d'émission et tout. Mais on a des conseillers d'orientation هما اللي يوجهوا الكانديدا معناها le jour اللي باش يتعدى باش يبدا البروسيدور نتاعو باش ياخذ ان رونديفو مع اون conseillère d'orientation تعمل فيريفيكاسيون نتاع لي بابيي تقول له شنو الاوراق اللي لازمين لي ريليفي دو نوت نتاعو لو باركور اكاديميك الحاجات اكسترا سكولير باش تاخذهم ان كونسيديراسيون مع انها باش تحكي معاه تشوف شنو الحاجات اللي مغروم بهم الحاجات اللي هو يشوف فيهم روحه كان في خدمه كان في هكا الحاجات اللي هو مغروم بها ومن بعد تحاول هي البروبوز لا فورماسيون اللي تمشي معاه اكثر واللي عنده شانس داكسبتاسيون فيها على خاطر قبيله حكيت على انتروتيان سي فري كو سو سون دي ايكول بريفي مي راهم ساعات يطلبوا علينا دي انتروتيان دو موتيفاسيون والا باش يعرفوا شنو هو لو نيفو اسكو بالحق والا انتريسي بالايكول هذيك والا لا دونك عندهم معناها ان سارتان نيفو ما يلزمش يتيحوا عليه سي نورمال هذاك علاش il propose ساعات دي انتروتيان دونك لا conseillère d'orientation هي اللي باش تخدم لا بارتي هذيك لي انتروتيان نعملوا لهم دي سيونس دو كوتشينغ معنا احنا باش نقولوا لهم شنو هما لي جور دو كيسيون اللي باش يسالوا باش هكاك نحاولوا اون اوغمونت اكثر الشانس داكسبتاسيون نتاعهم في الانتروتيان هذاك لا بارتي ادمينستراتيف باش تكون مع دي جيستيونير ادمينستراتيف اللي هي اسمها على جسمها اي حاجه فيها انفوا نتاع الدوسيي فيريفيكاسيون نتاع دي بابيي الترادكسيون نتاع لي دوكيومون لو دوسيي دو فيزا واللوجمون اللي هي بارتي تري امبورطونت دونك هذا الكل حكيت هكا الحاجات اللي فريمون يتعدى بهم مي كل étape كل حاجه يستحقها لو كانديدا باش يلقاها في السيرفيس نتاع ايدو فرانس. واضح دونك ايدو فرانس Admission Days la deuxième édition organisée par ايدو فرانس ان شاء الله غدوه 17 و 18 مارس من 10 حتى لل5 نتاع العشيه شويه باش يلتحقوا بينا مسيو اليكسيس كلوي شيف ديجيتال اوفيسيال ديجيتال كوليج باش نحكيو على لي زيتابليسمون اللي باش يكونوا حاضرين زاد غدوه كيف مدام الباتور اوتارا شارجي دو ديفلوبمون دو لافريك ديجيتال كوليج. احنا مازلنا مكملين معاكم حتى للاربعه نتاع العشيه. نذكركم اللي باج فيسبوك راديو اف ام على ذمتكم، كان عندكم اسئله تنجموا تكتبوا لنا الاسئله نتاعكم بار كومونتير ونحاولوا نجاوبوا عليهم. فاصل اشهاري وراجعين تو سويت. راديو ماضي 3 دقيقة في اف ام احلى راديو. رجعنا لكم من جديد لو اف ام سبيسيال راديو كومبوس. دونك بحثنا لهنا ليكيب ايدو فرانس، حكينا على الادميشن دايز لا دوزيام ايديسيون اورغانيزي بار ايدو فرانس. غدوة تنطلق من 10 نتاع الصباح حتى لل5 نتاع العشية، تمتد على نهارين. دونك لو 17 اي لو 18 مارس في اوتيل اللايكو. صابرين ما نجمش نحكيو كيفاش نجموا نحضروا الغدوة، شي لازمنا نعملوا بالضبط، واسكو فما سيت ندخلوا له لي سيبور اللي موجودين الكل. قبل حبيت نرحب بضيوفنا التحقوا بينا توا مدام الباتور اوتارا شارجée de développement de l'Africa Digital College. Bonjour. Bonjour. Ça va, bien arrivé? Merci, oui. Pas trop fatigué? Non, ça va, enfin. On est tout juste de l'aéroport. C'est ça, exactement. Ah là là, vous êtes la bienvenue. Monsieur Alexis Clouet, chef digital officier Digital College, je sais pas. Le titre, est-ce que... Chief Digital Officer. Voilà, j'avais un petit doute. Peut-être c'était en anglais, mais en français aussi ça le fait. Ça va? Ça va bien arrivé. On va bien arriver. Prêt pour Admission Days, deuxième édition. Je ne sais pas si vous avez suivi un peu ce qui s'est passé durant la première période de l'émission, la première partie, excusez-moi. Donc Sabrina a présenté Edu France, le programme Admission Days. On a parlé de la première édition. Là, on va parler de la deuxième édition. On serait présent demain, donc à l'hôtel Laïco à partir de 10h du matin pour présenter chacun, on va dire, des entités qui seront présents durant cet événement. Je commence avec vous, Madame Albatour. Rebonjour. Ça va? Ça va très bien, merci. La vie estudiantine, les élèves demain, donc on est prêt. Les questions. Ouais. Alors, donc, on va commencer par une présentation. Donc, les entités qui vont être présentées demain. D'accord. Déjà, on en a cité quelques-uns avec Sabrina tout à l'heure. Voilà, donc qui, comment, qui est-ce qui va faire quoi. Okay. Donc voilà. Ok, alors pour les écoles qui seront présentes, il y aura l'ensemble de nos établissements. Donc il y aura Digital College qui est notre école de digital. Il y aura Ascensia Business School qui est notre école de ressources humaines, gestion, encore marketing et management. Il y aura l'école Comte qui est notre école de mode, luxe et gastronomie à la française. Il y aura Business Projects College qui est notre école d'entrepreneurs, tous ceux qui veulent lancer leur business. Il y aura Metaverse College qui est notre école de Metaverse et Exchange College qui est notre école de banque, finance et assurance.
Donc il y aura l'ensemble de nos établissements qui seront présents lors de l'événement. D'accord, pour monsieur Alexis. Bah, pardon. Pour vous, c'est la même chose. Oui, c'est ça, on représente groupe, tous les deux le même groupe, exactement. Ah, elle a lissé toutes les écoles. On aurait dû laisser une au moins. C'est pas grave. De toute façon, vous avez eu une idée, c'est pas la première collaboration avec EduFrance? Non, du tout. Non, depuis quelques temps, on collabore avec EduFrance. On a commencé à collaborer ensemble il y a à peu près 1 à 2 années, où EduFrance a envoyé des étudiants du coup à l'étranger. Donc on a commencé par ce partenariat, et puis au fur et à mesure du coup les liens se sont consolidés. On est venu plusieurs fois en Tunisie, et puis EduFrance aussi s'est déplacé plusieurs fois en France et dans les différents campus qu'on a à l'étranger. Et de ce fait on a commencé à s'installer en partenariat avec EduFrance sur le développement de ces activités. D'accord. Je voudrais bien savoir, déjà, vous avez normalement un aperçu sur le niveau d'études des élèves, des bacheliers tunisiens qui souhaitent acheminer leurs études en France. Ça se passe comment généralement pour ceux qui viennent par le biais d'EduFrance? Alors, pour ceux qui viennent par le biais d'EduFrance, ils doivent passer en fait un entretien avec l'un des agents, l'un des collaborateurs d'EduFrance qui fera un topo sur leurs besoins, qu'est-ce qu'ils ont fait auparavant, qu'est-ce qu'ils souhaitent faire, où, quand, comment. Et derrière, le tout, c'est de pouvoir les accompagner dans la réalisation de ce projet d'études à l'étranger, que ce soit sur l'un de nos campus en France ou ailleurs d'ailleurs, parce qu'on a des campus un peu partout maintenant. Et le tout, c'est de pouvoir accompagner en fait l'étudiant et le sécuriser dans son parcours, tant sur la partie recherche d'établissement, mais sur la partie aussi visa ou encore logement. Le tout, c'est vraiment de pouvoir sécuriser l'étudiant, mais aussi les parents. D'accord. Parfait pour l'instant. C'est ça. D'accord. Juste avant de faire une petite pause, je voudrais bien savoir si vous pouvez nous en dire plus sur la qualité du système d'enseignement au sein de vos écoles, ainsi que le taux d'emploi des jeunes diplômés. Alors, il y a un point commun parmi toutes les écoles, c'est surtout la professionnalisation. C'est-à-dire que nos intervenants viennent du monde professionnel, et donc ils appliquent en tout cas une attente qu'il y a sur le marché. Donc tous les ans, même si un cours s'appelle par exemple marketing digital, le cours évolue en fonction de la demande. Le but, c'est que des étudiants répondent à un besoin d'entreprise. Donc ce sont des professionnels qui viennent et qui vont donner non pas des exercices ou juste des cours, mais des activités, des projets réalisés qui sont issus du monde réel. Donc le professionnel va prendre une vraie problématique d'un vrai client, va leur apporter sur la table et vont travailler ensemble dessus. C'est comme ça qu'ils vont monter en compétences professionnelles alors qu'ils sont en cours. Et ça vaut une certaine forme de crédibilité et de reconnaissance autour de nous, puisque le taux d'insertion, ça va dépendre de chaque campus, mais là, ce que nous a donné, c'est 85% de taux d'insertion les 6 premiers mois. Et on compte pas les freelances, ceux qui reprennent des études, ceux qui vont entreprendre, etc. Mais on a un taux d'insertion qui est vraiment top. 85%. Donc c'est ça. Là, Sabrine, tu peux En fait, déjà كونفرتي في الاسئله بالفرنسي وبعد عاود نرجعهم بالعربي ما ميساج جيبونا رونفور ميساج. En fait, ريت الجروب كوليج دو باريس راهو فريمون معروف بالكدا في فرنسا. كنا نحكيو على لي زوبورتونيتي ولا لي زافونتاج اللي كي بروبوز لي زيكول هذوما. ديجيتال كوليج معناها حتى في تونس عندنا ديجيتال كوليج دونك حدث ديرنييرمون برشا توا قبل كنا نبداو بشوي نبداو نحكيو عليهم. بريزون توا يوليو يجيو كاريمون معناها لاجونس ويقول لك راني نحب نعدي الكانديداتور نتاعي ديريكتومون اترافير EduFrance على ديجيتال كوليج. برشا حتى معناها الايامات هذوما كي انا لونسي الكامباني ولا ليفينمون ادميشن دايز معناها ياخذوا في لي انسكريبسيون ياخذوا في لي رونديفو جوستومون بور رونكونتري معناها لي ريبريزونتون دو ديجيتال كوليج هكاك باش يكونوا يعرفوا اكثر لي انفورماسيون نيسيسير على كل ايتابليسمون. واضح. حكينا دونك على لو تو دانسيرسيون مهم جدا خاطر سالت انا باش نحاول نترجم الاسئله. ça c'est pour la traduction hein. pas grave. Donc 85% هو التو نتاع لي زيليف اللي قاعدين يتقبلوا ويتعداو الترشحات نتاعهم ميزا بار معناتها ما نحسبوش زاد اللي كونترا فريلانس وكذا.
C'est ça. حتى le taux d'embauche معناها من بعد كي ياخذوا les diplômes نتاعهم معناها عندهم un pourcentage très important من بعد كي ياخذوا les diplômes على خاطر les spécialités ou les formations qu'ils proposent معناها حاجة vraiment demandée على الآخر في المارشي d'emploi في فرنسا. واضح. مازلنا باش نحكيو دونك على ادميشن دايز دوزيام ايديسيون اللي باش تصير غدوه. مازالوا حاضرين من بحذايا ضيافنا صابرين متعلم مسيو الكسيس كلوي مدام الباتور وتاغا. نعملوا ترتيحه بالموسيقى خفيفه وراجعين تو سويت. ماضي 3:34 دقيقة توا في اف ام احلى راديو. رجعنا لكم من جديد الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس معكم حتى للأربعة متاع العشية. نسلموا عليكم الناس الكل كان التحقتوا بينا توا كان تتبعوا فينا على لي سيبور نتاعنا الكل الباج فيسبوك راديو اي اف ام ولا شين يوتيوب اي اف ام تي في. حلقة اليوم كنا خصصناها الادميشن دايز لا دوزيام ايديسيون اورغانيزي بار اي دو فرانس. دونك كان نحاولوا من بعد صابرينا نعملوا ريكاب صغير على اللي حكيناه من الاول. كيف ما دخلت علينا توا تنجموا وتلقاو الفيديو على الباج فيسبوك. دونك حكينا على ايفينمون باش يصير غدوه وبعد غدوه في الاوتيل ليكم 10 متاع الصباح حتى 5 متاع العشاء. باكثر تفاصيل نعاود نرجع لك صابرين شويه اخر. حاضرين بحذايا ومازالوا كي جاو هنا حاله من فرنسا باش يحضروا غدوه زاده في الايفينمون مسيو الكسيس كلوي تشيف ديجيتال اوفيسر Digital College, ça va? Là, on est bien. Nickel, 10 sur 10. Madame Albator Ouattara, chargée de développement de l'Afrique à Digital College. Donc, pour représenter les entités qui seront sur place demain, pour faire, on va dire, la rencontre des élèves, des bacheliers, ceux qui désirent en fait terminer leurs études en France. Je voudrais bien vous poser la question, et d'ailleurs, c'est une des questions qu'on a reçues sur la page Facebook Radio IFM, les listes des entités qui vont être présentes demain. Je voudrais bien savoir une par une et chacune, on va dire, domaine des études. Exactement. Ok. Alors, il va avoir l'ensemble en fait de nos écoles présents du coup lors de l'événement. On aura notre école de business school qui est Ascensia Business School. Ascensia dispense des diplômes post-bac jusqu'au bac plus 5, bac plus 6. Et là, on va retrouver des programmes liés à la gestion, par exemple, aux ressources humaines, au marketing, à la communication, à l'entrepreneuriat aussi avec le programme manager opérationnel ou chef d'entreprise par exemple. On aura l'école compte avec des programmes que ce soit du bachelor ou pour les masters d'ailleurs liés au luxe, au design, au textile, au marketing du luxe, à l'œnologie aussi. Donc là, ça sera plutôt des modules. En fait, chaque école a sa spécificité. D'accord. Pour les écoles de exchange, là, on aura banque, finance, assurance. Donc là aussi, on aura l'ensemble des programmes du B1 au master. Donc pour Exchange College, on a dit banque, finance, assurance. Ouais. Exactement. Et puis après, maintenant, on a la plus grosse école, Digital College, qui recueille 3000 étudiants un petit peu partout dans le monde, qui est spécialisée, 3000 dans le monde entier, qui est spécialisée dans tous les métiers du numérique, donc du marketing, du digital, création de sites web, gestion des réseaux sociaux, de la publicité, etc. Bref, quand une entreprise a besoin de se transformer numériquement. Quelles sont les prévisions sur cette pour la rentrée branche? Ouais. Parce que c'est en expansion. Oui. Ah oui, ce serait passé entre 5 6 000 on va dire à peu près, donc doublé pratiquement dans le monde. Mais il y a tellement de choses qui se passent en ce moment que c'est très difficile de prévoir une évolution, mais il y aura une évolution assez grande quand même. Ouais. Là, il y a 3 mois, on a ouvert 3 campus supplémentaires. On en avait 15, on en a ouvert 3 supplémentaires, notamment on en a ouvert un supplémentaire à Paris, qui est à Aubervilliers. On en a ouvert un en Guadeloupe. Et le 3e, on l'a ouvert, celui du Togo qui va arriver. Donc moi, je m'occupe du développement de l'Afrique. Et sur l'Afrique, il y a d'autres campus qui vont ouvrir. Il n'y a pas très longtemps aussi, on était cette semaine d'ailleurs en Égypte. Donc là, en fait, on amorce la 6e, si je puis dire, avec plusieurs ouvertures prévues pour le mois d'octobre. Et effectivement, doubler, voire tripler les effectifs étudiants pour la rentrée prochaine. Ça va donc, ça va. Oui. Que ce soit en Afrique, en Europe, parce qu'on ouvre aussi, depuis octobre dernier, on a ouvert un peu plus de 6 campus en France, dans les très grandes villes,
pour ne pas se concentrer uniquement sur Paris. Effectivement, Paris est le plus gros campus qu'on a. C'est pour ça qu'on a ouvert d'autres annexes à côté, notamment l'un des grands campus qui va avoir aussi à Aubervilliers. On ouvre en Asie, au Moyen-Orient. On ouvre un peu partout, vraiment. Dubaï notamment potentiellement. Ouais. Donc, ouais. Et le tout, c'est que partout où un étudiant souhaite intégrer l'un de nos campus et qui n'a pas forcément la possibilité de venir en France, qu'il puisse avoir la formation et les acquis nécessaires dans son pays d'origine. Donc on a la conquête du monde et on est en Tunisie justement pour accompagner les étudiants tunisiens sur leur volonté de s'inscrire dans l'un de nos établissements ou en tout cas dans leur projet professionnel. D'accord. Mais là, ça dit tellement sur la qualité du système d'enseignement au sein de vos établissements. Normalement, c'est compréhensible. Alors, pour compléter ce que disait tout à l'heure Alexis par rapport à la formation et à la qualité justement de nos formations, ce qu'il faut aussi comprendre, c'est que nous, nos intervenants sont tous des professionnels. On travaille uniquement avec des professionnels pour pouvoir allier la théorie et la pratique. L'objectif, c'est vraiment de professionnaliser. Les intervenants, c'est le staff d'éducateurs. Exactement. Les professeurs simples. Les professeurs sont des professionnels. Donc le tout, c'est qu'ils puissent en fait allier la théorie et la pratique, tant sur le référentiel qu'ils vont dispenser à travers le programme auprès des étudiants, mais aussi leurs compétences et leur expérience terrain d'entreprise, d'entrepreneur ou d'employés depuis ces dernières années, qui vont permettre de préparer nos étudiants pour le monde du travail, tant en alternance ou en initiale. Et ça aussi, c'est important de le préciser. C'est pour ça qu'on a un taux important d'employabilité. C'est parce que nos étudiants, quel que soit leur profil, donc qu'ils soient en initiale ou en alternance, travaillent en mode projet au sein de nos structures. Et puis pour compléter en fait leur formation, ils vont faire un stage pour valider leur acquis ou faire de l'alternance. Et là, pareil, on se démène chaque année pour trouver des partenaires qui vont pouvoir accueillir nos étudiants en interne et les former pour pouvoir les accompagner dans l'obtention de leur diplôme. D'accord, donc à peu près c'est le fait d'étudier en mode pro. C'est ça, exactement. Ouais. D'accord. Très belle stratégie. En fait, c'est ce que on va dire هذا اللي يطلبه العالم في الوقت هذا, c'est le fait d'être aussi apte, d'avoir une qualité, une formation de qualité, aussi avoir une très grande idée sur le marché d'embauche qu'on peut trouver c'est exactement ça. Exactement juste après qu'on termine les études. Juste, je voudrais bien savoir, monsieur Alexis, quels sont les domaines d'études proposés lors de l'événement? Est-ce qu'il y aura toutes branches confondues et il y aura quelques-unes qui ne vont pas être présentes demain? Non, toutes les branches sont confondues puisque c'est un groupe où on travaille pour toutes les différentes écoles. Et effectivement, le but, c'est que nous, la panel de formation qu'on propose puisse répondre à pratiquement, évidemment, pratiquement à tous les besoins d'étudiants qu'ils auraient pour venir étudier dans des écoles supérieures. On va, comme j'ai expliqué tout à l'heure, du développement informatique aux ressources humaines, à l'entrepreneuriat, au marketing, à la banque, à la finance, l'assurance, même jusqu'à la mode. Ouais. Donc, le but, c'est d'arriver à cet événement et leur expliquer que peu importe l'idée qu'ils ont, normalement pratiquement tout, ils puissent avoir une solution, une formation à suivre. Parfait. Donc نحاول نترجم لاله صابرين معاك معي في الترجمه. نورمالمون تحضر البي في نتاع الحلقه من بعد النقاط اللي مش واضحه نترجموها. دونك حاولنا نسالوا على شنو هي الحاجه اللي تفرق مع الصغيرات اللي يمشيو يقراو في لي زيتابليسمون هذوما. الاجابه كانت كونوا لي كولابوراتور اللي يخدموا في لي زيتابليسمون هذوما سي دي بروفيسيونيل معناتها. دونك الكاليتي نتاع الفورماسيون باش تكون خير برشا خاطر عباد مطلع على سوق الشغل اش قاعد يقترح وكيفاش قاعدين يتعاملوا. دونك منها البارتي نتاع الفورماسيون اكاديميك ومنها البارتي نتاع عبد يخدم معناتها اون مود برو. بالنسبه لليفينمون نتاع غدوه الشعب اللي موجوده الكل تنجموا تلقاوهم غدوه ان شاء الله. Donc bien فيهم الفينانس, البانكينج, l'assurance, design, الماركتينج, le digital, exactement. Donc الكل باش يبداو حاضرين غدوه ان شاء الله. Oui, donc les écoles, كل école déjà عطاتها كل établissement شنو سبيسياليتي اللي نجموا نلقاوها. حكينا على الميتي دو ديجيتال, فينانس, مانجمنت, الكوميرس, ديزاين, مود et tout. Donc كل école selon les préférences نتاع كل étudiant. D'ailleurs احنا جست حبيت نحكي على les activités اللي باش يبداو موجودين في l'événement, خاطر قلنا اللي هي باش تبدا من 10 حتى ل 5 باش تكون مقسمه سو
forme de conférences ou des rencontres. باش حتى إذا كان شكون تبع sur les pages Facebook ولا انستغرام يبدا مثلا il est intéressé بإتابليسمون معينة ولا بكونفيرنس معينة يبدا عارف روحه شنو الوقت اللي يمشي له. بريفيرونس تبدا من الاول حتى لاخر النهار هكاك باش نجم تحضر على لي كونفيرنس الكل باش نلقاو بريزونطاسيون تاع كل إتابليسمون. توا حكينا بريفمون راهو ما دخلناش برشا في لي ديتاي مي سيغمون كل ايكول كل إتابليسمون باش يعملوا عليها اون بريزونطاسيون ديتايي فيها بالحق لي انفورماسيون الكل لي سبيسياليتي لي ماتيير الكل. فما اتوليي بروجي ديتود ان فرانس اللي هي باش تكون فيها كيفاش نجم تعدي ان انتروتيان كيفاش تخدم اون لتر دو موتيفاسيون كيفاش تتعلم كيفاش تعمل ريداكسيون تاع ان سي في. وفما كيف دي تيست ايفالونغ ا غانيي. التيست ايفالونغ للعباد اللي ما يعرفوش اللي هو سي ان تيست دو بوزيسيونمون. البيوت نتاعو هو اللي انت تعمل ليفالواسيون تاع الكومبيتونس لينغويستيك نتاعك بور لي كانديدا بالطبيعه بور لي ستوديون باش هكاك تعدي ان تيست وتشوف شنو النيفو نتاعك انت. وحكينا قبيله على لي زونتروتيان اللي باش يتعداو. لي زونتروتيان المره هذه باش يكونوا مع لي زيكول اللي هما حاضرين معنا entretien de sélection مع لي زيكول بالطبيعه. لي ديتاي هذوما نلقاوهم sur les pages نتاعنا. حاجه اخرى باش نفكر فيها اللي هي لانسكريبسيون. دونك لانسكريبسيون اي اوبليغاتوار. باش نحضروا غدوه لازم نعملوا انسكريبسيون من اليوم. وي دو بريفيرونس معناها وين نعملوا الانسكريبسيون؟ غدوه في الصباح وقت اللي باش تحضر نعملوا لانسكريبسيون نتاعنا على اللين اللي باش نلقاوه دونك محطوط ديريكتومون ولا نكتبوا admission-days.com وهكاكا نلقى ان فورمولير نحط فيه لي كوردوني نتاعي اسمي لقبي نمرو تليفوني هكاكا بور كونفيرمي اللي انا باش نجي ونتعدى ديريكتومون ندخل لليفينمون. واضح. دونك admission-du6 days.com نلقى فورمولير ندخل نعمر اللي كلهم تخرج لي حاجه من بعد اللي انا موجود عندي باش نحضر في ليفينمون هذايا. سي اوبليغاتوار هكاك باش تكون الحكايه منظمه نعرف روحي اللي انا باش نمشي كو سوا غدوه والا بعد غدوه نعمل انسكريبسيون تاعي من اليوم والا غدوه هكاك باش يكون عندي لاكسيني ندخل وجو بارتيسيب لي كونفيرونس هذوما. بلوش وي غراتويتمون. باهي صراحه مازلنا مكملين معاكم حتى للأربعة متاع العشيه باش نعملوا ترتيحه فاصل اشهاري صغير ونرجعوا نكملوا حديثنا على l'Admission Days la deuxième édition organisée par EduFrance. À tout de suite. La radio. ماضي 43 دقيقة في FM أحلى راديو. هذه ألوي FM سبيسيال راديو كومبوس معكم حتى للأربعة متاع العشية أقل من ربع ساعة. لا صابرين مازلت معكم باش نذكروا على ليفينمون متاعنا إن شاء الله اللي باش نتعلق غدوة 10 متاع الصباح حتى 5 متاع العشية في الأوتيل لايكو. Admission Days la deuxième édition organisée par EduFrance. حاجة مهمة جدا كوننا ندخلوا على اللين اللي قالته صابرين قبيلة باش نعملوا الانسكريبسيون متاعنا باش هكاك نكونفيرميو الحضور ان شاء الله. الحضور مجاني نجم يكون بالطبيعه مش نجم يكون مجاني. كان تحبوا تشاركوا تعرفوا على الشعب اللي باش تكون موجوده غدوه. كان تحبوا تحضروا الاسئله نتاعكم ابارتير من اليوم باش غدوه قبل لي زونتروتيان لي زونترفيو تبداو حاضرين وعارفين شنو ما الحاجات اللي باش تلقاوهم غاديكا. كان عندكم هكا اي حاجه تحبوا تسالوها فازي معناتها موجودين للغرض. حابين نكملوا حوايج صابرين قبل ما نختم؟ فوالا جوست حبيت نعمل ريكاب صغير كما قلت قبيله. ليفينمون هذايا كما قلت لي تري امبورطون بالحق على خاطر مش ديما تجينا لوكازيون ان احنا نقابلوا ديريكتومون لي زونيفرسيتي اللي باش نقراو فيهم. دونك اوكازيون باهيه باش نجي نحضر دي كيسيون نعرف لي انفورماسيون تاع البروغرام ديتود نعرف هكا لي ديبوشي بروفيسيونيل باش ناخذ فريمون لي ديتاي الكل نتاع كل ايكول. لي زيتابليسمون اللي باش يكونوا حاضرين نلقاوهم سور لي باج نتاعنا والا نعاودوا نسمعوا ليميسيون كهو كانوا حاضرين جوست نعملوا دي انسكريبسيون على اللين هذاك نخليو لي كوردوني نتاعنا بور كونفيرمي البريزونس نتاعنا. شكرا يعطيك الصحة. Monsieur Alexis, alors sûrement vous avez un feedback concernant venant des étudiants qui sont déjà ou ils ont déjà acheminé des études au sein de vos on va dire campus. Selon vous, quel est le ressenti de ces élèves? Au-delà de la qualité pédagogique, au-delà de la qualité pédagogique, ils ressentent vraiment de faire partie d'un groupe, d'une sorte de famille, parce que nous on organise énormément de choses avec Digital College pour nos étudiants. On peut penser par exemple notre rentrée, c'est pas une rentrée où les étudiants soient assis sur une chaise, c'est un événement où on fait venir un artiste. On a fait venir par exemple Niska avec un gros événement à l'américaine, un gros événement à la japonaise. Chaque année a sa thématique. Dans l'année, on organise forcément des soirées
soirées, des événements, on les accompagne pour également trouver un logement, etc. Donc ils ont vraiment une sensation d'appartenance, pas être abandonnés, pas de juste venir en cours, mais de vivre une année de vie ou 2 années ou 3 années d'une vie étudiante. Et pour finir là, par exemple, nos étudiants sont en voyage, on organise des voyages à l'étranger pour rencontrer des professionnels du secteur concerné. Et en l'occurrence là, nos étudiants sont à San Francisco, et font des rencontres à la Silicon Valley, rencontrent par exemple des partenaires Twitch, les personnes qui ont développé Twitch, pour avoir des conférences et visiter aussi, se faire plaisir aussi évidemment, parce qu'ils sont à l'étranger pendant une semaine. Hello Yasser, donc je vais traduire. سألت على الحاجات ولا المميزات اللي عندهم في les établissements نتاعهم واللي يخليو فما إقبال من عند les élèves باش يقراو في les établissements هذوما. كما سمعتوا donc فما برشا تنوع في les activités. Actuellement ils sont en voyage à San Francisco. Donc في أمريكا عندهم vacances نتاع جمعة une semaine. C'est une semaine et en fait c'est tout le long de l'année, il y a plusieurs voyages, il y a San Francisco, il y a Tokyo, Séoul, il y avait Miami, il y avait le Brésil, il y avait bientôt l'Argentine, Singapour, Dubaï, donc partout dans le monde où c'est intéressant de rencontrer des gens et de profiter du lieu aussi pendant une semaine. Donc في كل مرة تسمح الفرصة باش انهم يقابلوا عباد مهمين شاكان في الدومين اللي قاعد يخدم فيه، دونك ينظموا الرحلات هذوما باش التلامذة يطلعوا يقابلوا ou que ce soit des mentors dans le domaine dans lequel ils sont en train de faire des études. Absolument. Où c'est des calibres vraiment mondialement connus et reconnus. Donc c'est ça هذه الحاجات اللي قاعدين يخدموا عليها. عملوا كيما حكى نظموا كونسير كبير ياسر كان حاضر فيه نيسكا ومجموعه كبيره من الفنانين. دونك هذه الحاجه اللي تخلي لي زيليف نتاعهم قاعدين يحسوا روحهم اللي ينتميوا لمنظومه كبيره، عائله كبيره كما نقولوا نحن. Ça va la traduction? Oui, ça va très bien. Heureusement. Donc pour conclure, Madame Albatour, si vous avez des conseils à donner aux élèves qui sont en train de nous suivre là. Alors demain, on les attend très nombreux, on est impatients de les rencontrer et s'ils viennent, ils vont pas le regretter parce qu'on a pas mal de choses à leur apprendre. Et on espère pouvoir les accompagner, en tout cas les étudiants qui seront là demain, les accompagner dans leurs projets professionnels, que ce soit à l'étranger ou même ici en Tunisie. L'objectif, c'est vraiment de pouvoir leur donner des billes pour pouvoir se développer. Et comme on dit chez Digital College, on ne recrute pas l'élite, on la forme et on est là pour les accompagner en ce sens. Je prends le slogan. On ne recrute pas l'élite. On la forme. On la forme. Parfait. Et le slogan, il est mis où exactement? Sur partout. Le site? Partout. C'est les gens, des fois, c'est assez drôle ce slogan. Dans les salons ou dans les événements, ce qui les arrête, c'est pas le logo de Digital College, c'est la phrase on ne recrute pas l'élite, on la forme. Des parents, les enfants viennent nous voir en disant ce qui nous a fait accrocher à l'école, c'est la phrase on ne recrute pas l'élite, on la forme. Donc on est assez fiers de la montrer et de la sortir. Le scriptwriter, c'est qui? C'est le président. C'est le président, Ridwan Abaghri. Ouais. Ah d'accord. Et ce slogan, il est très important parce que on veut montrer en fait aux étudiants que quel que soit l'endroit d'où ils viennent, quel que soit leur parcours, quelle que soit leur situation financière, économique, etc., à partir du moment où ils ont envie, à partir du moment où ils sont motivés et qu'ils ont un projet professionnel, nous, on les accompagne et ce sera avec plaisir. Parfait. Merci beaucoup, Madame Albatour Outara, chargée de développement de l'Afrique à Digital College. Merci pour votre présence. Monsieur Alexis Clouet. Merci encore une fois. Je vais pas dire le titre en anglais. Chief Digital Officer. Voilà, Digital College. Ça, c'est bon. Merci à vous. Donc, bon courage pour demain et pour la suite. لالا صابرين نتاع يعطيك الف صحة. كان نحب نعملوا ريكاب صغيرون على ليفينمون نتاع غدوة على وعسى. فما شكون خلط علينا توا وانتريسي بيحب يحضر على l'Admission Days, la deuxième édition organisée par Edu France. غدوة بارتير من 10 نتاع الصباح. غدوة باش نكونوا موجودين في اللايكو تونس à partir من 10 نتاع الصباح حتى لل5 نتاع العشية. Donc غدوة وبعد غدوة le 17 ou le 18. L'inscription sur le lien اللي عطيتو admission-days.com est obligatoire. Soyez nombreux. كونوا حاضرين les conférences اللي باش يصيروا, les rencontres, les entretiens et tout. اللي يحب ياخذ des informations, يحب يعرف أكثر, ضيع quelques détails, ينجم يكلمنا عن نمرو 56 832 160 56 832 160.
ينجم يجوا لاجونس نتاعنا كيف سون رونديفو ومرحبا. Merci beaucoup. يلا يعطيك ألف صحة. دونك نذكروكم Edu France Admission Days la deuxième édition organisée par Edu France تنطلق غدوة بارتير من 10 متاع الصباح حتى ل5 متاع العشية تمتد على 48 ساعة دونك لو 17 et le 18 مارس. بحذا صديقي بون ثاني مرة يظني نقابلوا في اونتين مرة قدرتوا مش بلعاني في ايميسيون كون نتذكرها نهار السبت كانت من نص نهار الماضي ساعتين صديقي وليد زريات مرحبا. فرحان بيك انا كثير دو توا. ميرسي بوكو. وقداش كنا نتعاركوا عليها الفاس. اليوم عاد تبارك الله ار تي سي. الحمد لله عليه صافا صحه بخير. عسامة الناس الكل مرحبا بكم كالعاده راجح بعد عنا ال 50 مليون ال 3 ملايين على الديجيتال 50 مليون وال1000 دينار كالعاده لعب يلا اليوم فرحات هنا ورحمه الزغلامي النحتي. مبروكين عليهم عليهم خويا وبون ايميسيون يعطيك الف صحه وسلام عليهم من توا. ان غون ميرسي ليكيب اللي حاضره معايا الكل بيلو سعيدي في الاخراج محمد شيحه في الاعداد ليكيب ديجيتال الكل نعاود مره اخرى بالله صديقنا فوزي الرزقي نقولوا له الف مبروك سوتنونس فاليدي مانيش عارفين المونسيون قداش بالضبط صديقي فوزي ولكن نستناو في الجاتوات والجوات والفازات هذوكم هيا نخلص من عندك خويا والكابسول ان شاء الله تطلع كملتها. ان غران ميرسي لكم الكل تفاعلتوا معنا وتابعتونا اليوم على الباج فيسبوك راديو اف ام وشان يوتيوب اف ام تي في. نخليكم على الموسيقى ونقول لكم طريقه سلامه. تشاو